confiance parce que je sens que je suis bien entouré. Les gens qui viennent, c'est des gens qui viennent parce qu'ils m'apprécient. Et donc je sais qu'on va passer 2 heures magiques. Messieurs, excusez-moi. Vous savez, pour moi, c'est la première fois. J'ai la voix qui tremble un peu, je sais, et vos lumières dans les yeux. Mais mesdames, messieurs, écoutez-moi. J'ai pas grand-chose à part ma voix. Je rêve pas de fortune, juste de lumière qui s'allume. Mesdames, messieurs, regardez-moi. Si je suis là, c'est que j'y crois. Ils vous le diront que j'ai du talent, que ce soit mes potes ou mes parents. Messieurs, dames, croyez-moi. Vous savez, je ne sais faire que ça, moi. Je veux plus chanter dans ma chambre. Je veux qu'on m'écoute, pas qu'on m'entende. Mesdames, messieurs, emmenez-moi. Je ne veux pas rentrer chez moi. Y'a rien à faire là-bas. Y'a rien à faire là-bas. Mesdames, messieurs, me laissez pas. Je ne veux pas rentrer chez moi. Y'a rien à faire là-bas. J'ai rien à faire là-bas. Mesdames, messieurs, 2 secondes à peine. Je peux vous faire rire, vous faire de la peine. Mais vous savez, il en faut de l'audace. C'est tellement dur de se faire une place. Mesdames, messieurs, je sais que je suis bon. C'est ce qu'ils m'ont dit à la maison. Ils disent que je suis le plus beau. Que je suis un sacré numéro. Messieurs, dames, je suis malléable, jeune, ambitieux, capable. Je peux être sage, je peux être propre, je peux faire du jazz, tu es pas moi. Mesdames, messieurs, je vous en supplie, j'en ai pas dormi de la nuit. Vous faites rêver pour vos émissions, je pensais la connaître, la chanson. Mesdames, messieurs, emmenez-moi, je ne veux pas rentrer chez moi. Y'a rien à faire là-bas, y'a rien à faire là-bas, non. Mesdames, messieurs, me laissez pas. Je ne veux pas rentrer chez moi. Y'a rien à faire là-bas. J'ai rien à faire là-bas. Hey, hey, mesdames, messieurs, ne partez pas. Et qu'est-ce qu'il y a qui ne va pas? Je veux mener la vie d'artiste, moi, ne plus être seul, plus être triste. On se reverra sûrement pas, non. J'irai chanter devant l'église. Peut-être que le bon Dieu, lui, m'écoutera. Accroché à la lune.
mon arrivée à Paris, moi, c'était il y a une vingtaine d'années. Je squattais une chambre de bonne à 200 mètres d'ici, là, au 20 rue Oberkampf. Et je passais régulièrement devant ce ciel d'hiver. J'ai sympathisé avec un mec qui s'appelle Pierre Nouveau, qui est le chef d'orchestre d'ici. Je m'étais derrière les icônes et je traînais dans ce lieu. Et c'est vrai que pour moi, c'est vraiment le reflet de la vie d'artiste, ce milieu de saltimbanque. Depuis 2 ans là, que j'écris ce nouvel album, je me projetais déjà quoi, de venir faire ce concert ici. Parce qu'il y a une proximité qui me correspond et qui me fait rêver, qui m'a toujours fait délirer. Des gens stables, des affligeants et des remarquables.
des gens de l'Est, des gens à l'Ouest, des gens qui vont, d'autres qui restent, et il y a des gens heureux, des vies tristes qui dorment dehors, et il y a des gens heureux, et d'autres qui brassent de l'or. J'aime bien pas savoir avec qui je vais passer la soirée, donc je vais vous présenter mes musiciens, commençant par certainement ma plus belle rencontre artistique de ces dernières années. Je vous présente monsieur Amel Diana. Yes, Amel Diana qui arrive tout droit du Togo. J'ai beaucoup de chance, je le connais depuis une quinzaine d'années. Il a joué sur la quasi-totalité de mes albums. Il a fait énormément d'arrangements, tous les claviers, tous les pianos. Et c'est la première fois qu'il prend la route à mes côtés. Je vous présente, messieurs, dames, monsieur Johan Dalgard. Il y a une vingtaine d'années, je claquais la porte de chez mes parents et je leur disais, moi je suis musicien, je resterai musicien quoi qu'il arrive. Et je prenais la route du côté de Saint-Tropez, j'allais faire la manche là-bas, et je passais entre les tables avec ma guitare. Et puis un jour, il y a un gars qui me tape sur l'épaule, il me dit, hey, ça fait quelques semaines que je te vois là, il se passe pas grand-chose pour toi. Si tu veux, demain après-midi, je joue sur une plage qui s'appelle Tahiti Plage. On se fait laisser ensemble. Et si ça se passe bien, on verra pour la suite. J'y suis allé, on a fait cet essai-là,
et on ne s'est plus jamais quitté. Monsieur Alberto Marolani. Et à la batterie, mon ami, mon confident, certainement l'un des meilleurs batteurs au monde, je le pense sincèrement, monsieur Michael Tessier. Messieurs, dames, je suis comme un gamin d'être là devant vous ce soir. D'ailleurs, je suis toujours ce gamin, même si je suis un papa. Ce gamin qui rêvait en jouant de l'harmonica. Il rêvait de se déguiser en cow-boy, en indien, de devenir musicien. Mais ce gamin grandit, il doit trouver un métier, alors il se déguise en apprenti pâtissier. Mais toujours il rêve de musique, comme quoi c'est fort les convictions. Alors il plaque tout, carpentera la maison et s'en va faire sa route pour l'école de la vie, s'en va faire la manche de Saint-Tropez à Calais. Et la musique l'appelle à Paris cette fois, pour jouer la comédie dans le rôle du frère du roi. Et lui, ce gamin fait carrière, comme on dit. Il se déguise encore pour ne pas être lui, en clown, pour ne pas être triste. Mais on peut se déguiser quand on est artiste. Mais ce soir, messieurs, dames, il n'y a plus de déguisement. Ce gamin, c'est moi. Et je vous dis merci d'être là. Car je mène la vie d'artiste qui faisait rêver le gamin qui était au fond de mon lit. Appris sur le terrain, en fait. Je suis parti de la maison à 18 ans. J'étais habité par la musique. J'écoutais de la musique du matin au soir. Je pouvais rester enfermé dans ma chambre à faire 5-6 heures d'harmonica par jour. Mais c'est vrai qu'à 18 ans, je claquais la porte de la maison. J'ai dit, ouais, je passe même pas mon CAP. Mon père, il râlait un peu. Il râlait en même temps, il voulait tellement que je sois heureux qu'il m'a dit, ben, casse-toi. Et si ça marche pas, ben écoute, là tu le passeras pour le bon. Me lâche pas, on en a vu, on en verra. Allez, viens, ouais, si la vie file des peines, tu sais, on s'y mêlera. Allez, viens, y'a pas de galère, non, on galère là-bas. Ce soir, je bois, viens avec moi, mais ça sera moins dur. Ouais, tu sais, mec, je les ai pas vus venir, ni pas si je crois. Tu sais, on a plein de souvenirs, mais pas assez pour moi. Tu sais, mec, de voir mes vieux vivre, moi je croise les doigts. Et ce soir, tu vois, ils m'ont eu, ils t'ont, tu verras. Alors je dois ma peine, et ça me fait du bien. Je me retrouve en pleine, moitié du chemin. Une vie à moitié pleine, mon verre à moitié plein. J'ai deux fois la même peine, j'ai 40 ans de mer. Eh oui, je dois ma peine, et ça me fait du bien. Je me retrouve en pleine, moitié du chemin. Une vie à moitié pleine, mon verre à moitié plein. J'ai deux fois la même peine, j'ai 40 ans de mer. Souviens-toi, mec, 40 ans c'était vieux quand on était des morts. Souviens-toi, ouais, on retournait nos verres pour voir l'âge qui nous donne. Ce soir je vide mon verre, 40 ans c'est demain et demain c'est l'automne. Alors crois-moi, mec, je ne suis qu'un enfant et pourtant un homme. Alors je bois ma peine et ça me fait du bien. Je me retrouve en pleine, moitié du chemin. Une vie à moitié pleine, mon verre à moitié plein. J'ai deux fois la même peine, j'ai 40 ans demain. Eh oui, je bois ma peine et ça me fait du bien. Je me retrouve en pleine, moitié du chemin. Une vie à moitié pleine, mon verre à moitié plein. J'ai deux fois la même peine, j'ai 40 ans demain. Thank you.
On dit que la vie nous apprend. Moi, qu'est-ce qu'elle m'a appris? Deux, trois accords ou pas grand-chose. Surtout dire merci. Car je mène la vie qui faisait rêver le gamin que j'étais au fond de mon lit. Vas-y, check, man. Donc, je crois ma peine, et ça me fait. Je me retrouve en pleine, moi j'ai du chemin. Une vie à moitié pleine, mon verre à moitié plein. J'ai deux fois ma tête, j'ai 40 ans de vin. Et oui, je crois ma peine, et ça me fait du bien. Je me retrouve en pleine, moi j'ai du chemin. Une vie à moitié pleine, mon verre à moitié plein. J'ai deux fois la tête, j'ai 40 ans de vin. J'étais le plus heureux parce que je commençais à voir dans le regard des gens, en tous les cas, qu'il y avait quelque chose qui se passait et que je commençais à exister. Et pourtant, je faisais que la manche. Hey, tu sais, Alain, moi je noie ma peur. Et ça, ça me fait du bien. J'ai deux fois la vingtaine, un demi 80. J'ai deux fois la vingtaine. 40 ans demain. Tu sais, Alain, ça t'arrivera, Mathieu. Il arrive tout droit de New York, monsieur Alain Post. Moi, je l'aurai fait. Et ça, ça me fait du bien. Deux fois la vingtaine, 40 ans. Et je suis toujours un gamin. Très vite, j'ai commencé à rencontrer des gens hyper intéressants qui m'ont dit: Ouais, j'ai un bar à Courchevel, si tu veux, tu viens bosser, je t'embauche deux mois. Et puis, très vite, j'ai été intermittent de spectacle en fait. Comme ça, quoi. Je pense que je le serai encore aujourd'hui parce que mon truc, c'est de faire de la musique.
t'écouter sur ta voix sans cordance, danser dentelle, vie revoltée, l'effet d'un corps de balai. Et papa, tu as pris la route sans dire adieu. Et papa, tu as laissé son cœur, je t'en veux, mais ça fait mal de vivre sans toi. La mal, tu ne t'imagines même pas comme ça fait mal de rire sans toi. Et la mal, et toi, tu ne reviendras pas. Oh, mais comme ça fait mal de vivre sans toi. Et la mal, et toi. Oh, mais comme ça fait mal de rire sans toi. Et on a mal, et toi, tu ne reviendras pas. Qu'elle était belle à tes côtés, dans son regard je voyais que tu faisais d'elle un conte de fées. Sur toi elle se reposait. Papa, tu as pris la route sans dire adieu. Papa, tu as laissé son cœur, je t'en veux. Ça fait mal de vivre sans toi.
reviendra pas. Mais comme ça fait mal de vivre sans toi. On a mal de toi, tu ne reviendras pas. Oh, mais on a mal de toi, tu ne reviendras pas. Il y a quelques semaines, je croise Florent Palou, et il me dit, écoute, je sais que tu es au cirque d'hiver, je viendrai avec ma femme. Merci beaucoup. Tu sais, c'est agréable de venir chanter avec un chanteur comme toi, mais c'est encore plus agréable de venir chanter avec une personne comme toi. Merci. Ah, merci. Merci beaucoup. Qu'on fasse qu'on aille, le chemin du percaille nous rappelle toujours. Et quoi qu'on dise qu'on aille, dans les airs ou les rails, on reviendra toujours. Et moi je reviens ma douce, de cet endroit où poussent des fleurs immortelles à la couleur du ciel. Sur ma joue la main de Mars doucement me rappelle qu'on n'est jamais si bien qu'à l'endroit d'où l'on vient. Et ça c'est mon pays, ma mélodie, l'ode à la vie, mon ode à la vie. Et ça c'est mon pays, ma mélodie, l'ode à la vie. Qu'on fasse ou qu'on aille, le chemin du percale, je le connais comme ma poche. Et quoi qu'on fasse ou qu'on dise, on a dans nos valises les sourires de nos proches. Et moi je reviens ma rose vers l'endroit où se pose de l'amour à Noël, à la couleur, ta couleur du ciel. Et la voix de ma mère doucement me rappelle qu'on n'est jamais si bien qu'à l'endroit d'où on vient. Et ça c'est mon pays, ma mélodie, l'ode à la vie, mon ode à la vie. Et ça c'est mon pays, ma mélodie, l'ode à la vie. Mon ode à la vie. Oh. Escúchame ahora. Esta es por mi país, por la tierra que me inspira. Esta es por mis raíces, esta es por mis amores y por la vida. Este es mi país, es mi melodía, la tierra que me inspira, es mi hogar, la vida. Este es mi país, es mi melodía, la razón que me inspira, es mi hogar, la vida. Tierra de amor, de colores, de momentos de placer que van en mí alegrándome el día. Donde quiera que yo iré, te llevaré conmigo y el regreso esperaré hasta el fin de mi vida. Tierra de amor, mi refugio, mi guarida, te llevaré donde yo iré y regresaré algún día. Siento el calor de una madre que me cuida, que me llena de recuerdos, de colores y alegrías.
Ça, c'est la vie d'artiste. Elle m'emmène souvent à partir loin de la maison. Mais à côté de ça, elle me permet de faire des rencontres magiques, magnifiques, de gens venus d'ailleurs. Et ce soir, je vous présente Piro Barrios. Il arrive tout droit de Cuba. Messieurs, dames, spécialement pour vous, Piro Barrios. Tierra de amor, mi refugio, mi guarida. Te llevará donde yo iré, regresaré algún día. Siento el calor de una madre que me cuida, que me llena de recuerdos, de colores y alegría. Cuba, le gars, percussionniste, chanteur, il ouvre la bouche, c'est de suite on est à Cuba, quoi. C'est magique. La felicidad, ¿dónde está? ¿Dónde está?